Esto sí que está. ¿Cómo lo llevas? Bien. ¿Bien? Papá, tengo que hacer todo el trabajo. Todo el trabajo. Aquí tengo que hacer mucho trabajo. Me tienes que ayudar a mí, ¿a que sí? Sí, así. Tú pones la lavadora y yo la atiendo, ¿qué te parece? Porque como tú no puedes tenderla, la atiende papá, ¿vale? Sí, porque yo tengo miedo. Claro, no puedes tenderla. Porque yo no Porque está muy alto y te puedes caer. Sí, abajo. Claro, venga, que te queda un poquito, cariño. Ya más poquito. Espera, casi. Me falta un poquito. Muy bien. Ahora la ropa del cole. Ahora la ropa de Muy bien. esto. Listo. Muy bien. Lo voy a hacer muy grande. Venga, que queda ahí. Bien. ¿Has terminado ya?